Hei whakakapi ake i ngā kōrero mō Te Wiki o te Reo Māori, ko te manu tīoriori o te wao nui katoa, ko te tangata ngahau i te tangata, tangata whakamākoakoa i te tangata, Pere Wihongi, tau mai anō rā ki te karere, tō kāinga o mua. Kia ora, Scott. Hoki mai anō ki tō Karanga mai, karanga mai. E karanga atu nei, nā te mea kātahi anō koe ka hoki mai i Wīwī, koutou ko te whānau ā-Punui, He aha te kaupapa? Ā, ko te tuku i ā tātou taonga ki te ao, ko te whakaatu ki te ao i te hiranga o tēnei mea te kapa haka, otirā, te tuku anō hoki i te reo kia rāngona e te tini hōngerongero o te ao i tae atu ki tērā o ngā wāhi whakahirahira rawa atu mō tērā o ngā kapu o te ao. Koinei te hua nui o te toa whakaihu waka i Te Matatini, nē, Koinā! ka haere ki Wīwī, wāwā, puta noa i te ao, puta noa. I konā koutou i te whenua o Wīwī i te wā i hinga ai te kapa o Pango i te tākaro tuatahi o te whakataetae ipu o te ao. I hea koutou e mātakitaki ana, pēhea te manaaki a te hau kāinga i a koutou? Rawe te manaaki a te hau kāinga, ka kite rātou i ngā taonga Māori, i te kapa haka, ka mīharo. Ka mīharo rawa atu te hunga mātakitaki. Ā, hoi anō rā, me pono aku kōrero, ehara au i te ā, kaimātakitaki whutupōro, kaimātakitaki i ngā kaitākaro hoi anō. Ā, i te hinganga o, o tērā kapa, auē hoki te whakamā. Ahakoa ia, ehara au i te tangata mātakitaki, ō, he tino kaiwhakataetae ahau. Ā, nā reira, ia tāngata, Ā, i tūtakihia e au, nō te hinanga o, o te kapa o Pango, kāre he aha ki a rātou ki te putu i te tangata ki raro rānō. Mea atu au, oh, nō Aotearoa, oh, ehara tēnei i tō tau, nē, oh, oh, te hea kore i whakamā, hoi anō, hoi anō, i reira tonu te wairua, otirā, i mahana tonu te huarere. Kāre he painga i tua atu i tērā. Rawe, rawe tēnā whakautu e Pere. Ā, kua hoki mai i te mahana Na, ki te mātao o Aotearoa, me kī te makariri o Aotearoa, engari, kua mahana tēnei wiki i te wiki o te reo Māori i tō tātou reo, ko koe tētahi o tātou te Māori i roto i ngā tau nei e toromi ana i te nui o te tono kia whakatairanga koe i mea kaupapa, i mea kaupapa. Kua pērā anō i tēnei tau, wiki nui tēnei mōu? Tika, tika tonu, ā, o, o te, ā, tau Māori, ā, ko te wiki o Matariki, ko te wiki o te reo Māori, ngā wiki e rua kī pai ana i ngā kaupapa whakanui i te Māori, otirā kaupapa whakakotahi i te iwi. Āhua memeha haere i tēnei tau, me pono aku kōrero, ā, he nui, he nui kē pea nō te hunga ki te aro ki te mahuru Māori, ā, hoi anō rā, ā, ki a au Nō reira, i nei. runga i tēnā kōrero, i runga i tēnā kōrero, he aha ki a koe te anamata o Te Wiki o te Reo Māori? I te mea e rongo ana au i ō kōrero, koina hoki Ōku whakaaro ki Te Wiki o te Reo Māori i tēnei tau, kua āhua memeha pea te wairua o te Tika, wiki, te kaupapa tika. o te wiki, te aha rānei o te wiki. Nō reira, he aha te anamata o Te Wiki o te Reo Māori? Ko te painga ake kua whānui kē atu te wiki ki te marama, arā ko Mahuru Māori tērā, nā reira kei te Kaha kite ahau i te hunga e āta toro atu ana ki tērā o ngā kaupapa, whakapiki atu ana i te kōrerotanga o te reo. Ā, hoi anō rā mō tēnei wiki tonu, ki a au nei, kua ngaro pea te ia o tēnei wiki, ā, ki ahau nei, ko te whakanui tonu i te pētihana o te reo Māori. I whakatakotoria āhua 51 pea ngā tau ki muri nei. Ā, nā reira, me, me huri pea tātou, Ā, kia noho ko tēnei wiki he wiki whakanui pea i te pētihana i whakatakotoria, otirā i hua mai ai ko ngā reka o te ao e kite nei tātou, e rongo nei tātou i ngā hua reka o te reo Māori. Ā. Ū, ātaahua tēnā whakaaro e hoa. Ātaahua. Ātaahua te tangata, ātaahua ngā kōrero, ātaahua ngā whakaaro i puta. Ka tika, ka tika. Pere Wihongi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Taku hoa taumuri, mihi nui atu ana ki a koe. Tēnā koe.